Igama leblogger yenu uMusa Khawule livelile namhlanje kuMadlanga Commission. Njoba thina sikhula sibukela uJames Bond 000 nje, ibonakala ingathi abanye abantu bebengayibukeli nje la movie, bebeyiphila la movie. Mamelani ke. Namhlanje bathe baqala kula conversation bebegqibele ngayo apho uGeneral Shadrack Sibiya instructor uWitness F khona into yoba make axelele uKhet into yoba ashaye idry. Ayikho conversation noKhet apha esitsho khona into yobuza fika ngabanye ixesha u30 minutes away yonke lonto leyo. Vele igama elisha ke ngokwe new figure kulomrabaraba. General Shibir igama lakhe liya avela nakula magama upresident akasethe umthetho mawudlala indima yabo makuqhubekwe into ba mabaphenywe la 5 yasesipoliseni khona 5 yasesipoliseni mosne plus i9 yase EMPD. So yena uGeneral Shibir uwela kwaba base national uwela kwaba base ecalani lasemapoliseni vela yona ke. So xa kavela uvela nje ngomuntu ku-conversation yakhona naye ozaba yi-part and parcel yale meeting yabo General Shadrack Sibiya nabo Khet Matlala. Iyoba kwa General Sibiya ke lo meeting leyo kwangoku sisayazi ba yi-meeting. Hayi ke khona apho seke sithi khona uKhet Matlala seke fikile athomi haya ndimbona uKhet Matlala conversation engathi zinjalo kwa General Shadrack Sibiya. So ithini lento ibathatha ibabeka endaweni eyi-1. Meeting leyo esesa find out into yoba kwakuthiwa kwi-gathering of kwi-event enokwenza ne-Thanksgiving. Uthe xa kebuza uCommissioner Khumalo into yoba inhlobo yoni ye-Thanksgiving lena kwakuyi-birthday of kwakuyini akazange yazi ncam uWitness F wathetha ngongathi wayengekho yena apha azange bekhona yena nje u-arrangile njoba eyi-messenger. Ayike sharp ke bayenzile lo meeting yabo leyo. Kusuka apho ke ngoku usithatha u-evidence leader usisa kwi-post ka Musa Khawule. Qala kwengxaki zika Musa Khawule apha ke ngoku kule nyaka le igama lakhe livela apha. uMusa Khawule uzipostele apho malunga nomcimbi we-cases ka I think uposte ku-X ne Twitter ngoko kwi-cases ka Khet Matlala like ezika Tebo Thebejani okufa ko DJ Somebody nani nje yabo. So uposte lonto leyo thumelela ke ngoku ingathi uGeneral Shibir uthumelela uWitness F lento lena ngathi ke yezi conversation zizinto akazithumelela uKhet Matlala bese azforwardele no Witness F. Kukhona ke nalapha into ba ingathi lo muntu lona usekechazela ingathi uKhet Matlala ke ngoku but sizibona phi ingathi sizibona masithi kwifone ka Witness F apho esithi khona kunomuntu rorisa ngalento lena ndithe mina maka go ahead uzoposta lento lena khona nazinye conversation ngathi WhatsApp chats phaphezulu kubhalwe Musa Khawule asikho sure into babeke chata naye uGeneral Shibir okanye beke chata nomuntu but nje it's all about into ba uKhet Matlala imicimbi wakhe into bakuzapost it more for horisana nje ba khona how big what do you want something like that omye athi hayi chomi ungayipost lo muntu lowo uzilungele akaqali umuntu xa ndigqibezelela akaqali umuntu futhi akafune qalwa nje. So ngumuntu sahorisa ngathi ke according to uGeneral Shibir ngathi ngumuntu bekefuna imali. It's more of bekefuna into umvala mlomo into engathi njalo nje. Kuye so seka khona uMusa Khawule sekenqandiwe ke ngoba ngathi masibe sithi okanye nguGeneral Shibir into ba hayi mani phuma kulento ka Khet Matlala. Fast forward ke kuze enye xa kusiza enye sesithathwa ke ngokusisiwa kumcimbi ka onokwenza ni warrant of arrest. Sasikwi-21 zika October 2024 kukhona i-warrant of arrest according to Witness F akayithunyelelwa ngomnye u-officer mani kurama something nje uyithunyelelwa ngu-officer Ramanga le warrant of arrest. Buzane kabani warrant of arrest yeka Musa Khawule. Ithathwa le warrant of arrest iyaforwarda nokuforwarda iforwardelwa bani iforwardelwa uKhet Matlala. I-explanation yakhe xa ebuzwa kutheni uforwardela uKhet Matlala le warrant of arrest phofu ndzalixelela into ba yantoni ngantoni le warrant of arrest. Athi yena ufumene ikholi esuka kuGeneral Shadrack Sibiya into ba aforwardele uKhet Matlala le warrant of arrest. Warrant of arrest uMusa Khawule kuthiwa ucontrevene usection 19 owe Cyber Crime Act 19 of 2020. So ingathi uthethe kakubi ngabantu ababini.
uthetheka kubi ngemember of parliament ongufikile Mbalula, uthetheka kubi nangozi eloxesha bekengekafuni ukuthi ba ngophi lo zi, but ekambeni kwe testimony we picked it up into ba ingathi kuthethwa ngozinxumalo, so uthethe ngabo, so uvulelwe icase ke ngoku le warrant of arrest yange 21 zika October 2024. Seyithatha ugqithisela uKate Matlala. Uyabuzwa ke ngomntu ubuthi uKate Matlala athini. I-explanations zakhe zokuqala zibe nento zoba hayi ingathi uKate Matlala bahamba indawo eyi-1 nabo Musa Khawule, ndathi uMusa Khawule wami indawo ezitop mos wahamba indawo eziyi-1, so bebesenzela into yoba xa bembona bakwazi ukuthi bamthidini. Uthi yena Witness F ngelo xesha waye kwi-event kwakuSaturday kwi-event ethizeni eyama-bikers, so usherela lena into yoba nje kuzoba lula into yoba akwazi into yoba afunyanwe ngespeed uMusa Khawule. Nakhona naye yabakhona into yoba mos le nto ayikho agent ngendlela kafumana ngayo i-agency, kubone nabantu bamphusha ngakhona bempestera ngakhona ibingalinda, but nje uthe xa kexela into yoba lo mntu lona uthethe kakubi ngemember yeparlamente wabona nje ukubaluleka kwayo le nto into yoba kuthi nje makashiye kwaleyo event wayekuyo. Ezaphinde i-catch up kuye le nto lena evidence leader wamyeka wadwaba kukhona lapho sebesithi khona including njengoku uCommissioner Madlanga into yoba hayi man le warrant of arrest i-21 zika October zazi Monday ngoba i-reason yakhe uze ifikelele apho uthe mamelani ithini into yakhona qala. So le warrant of arrest ka Musa Khawule njoba yena ithathe idlulisela uKate Matlala, uMusa Khawule kukhona ne-Hawk member apha engu-Officer Zungu ngoyiside lama-Hawks, so umkhulu ngaleyo ndlela unobobungozi obo uMusa Khawule according to le picture sinikwa apha. Kukhona nabanye kwicala laba-tracker Gauteng tracking team nayo ifunana noMusa Khawule, so njinjalo abuza u-Officer Madlanga bayibo lo mntu kunobungozi obunjalo into yoba bekengaze afunwe zii-figures okanye zii-departments ezingako na. Hayi ke ubungozi bakhona nje bungabambeki bukaMusa Khawule. Kutheni wafonela iHawks? Hayi because kwakuSaturday, ukufonela kwami Saturday ukufonela ipolisa kwakungazi mphinjo into ye-10:10. Ndafila into okay, so amapolisa athena wasebenzi ngeSaturday na kuze abe yena uapproache le muntu oyi-Hawk member na. Into engathi njalo. Hayi ke weza nayo uMadlanga wathi ndifuna ukuxelela uba lento ithetha inamanga because i-21 zika October zazi Monday. So it was during the week for into yoba ube u-involve masithi i-Hawks okanye le-tracking team othi yonke le nto ubuyithumelela uKate Matlala phansi kwala mcimbi woba eke wasokolisa uKate Matlala, so it's more of laa mntu beke kusokolisa sesimsota uthile. Uthini ngaloo nto? That's what we're putting out to you. Yinto nje ngathi njalo. Hayi ke kukhona nalapho uKate Matlala ethe xa kethunyelelwa loo nto leyo wathi asibonge eresponda kuloo nto leyo. Hayi ke kuziwe naye kukhona nalapho ke ephinde eshare certain things noMusibi ezinokwenza kwazona nalento kaKate nama-blue light oKate nani wabuzwa nangezi baba umsherele bakuzathini. Hayi kuba uMusibi wayesebenzisa i-protection services zikaKate nani nje into engathi njalo. Hayi futhi balithathela ixesha kulonto nokwenza noMusa Khawule kwathiwa okay, so uKate Matlala ubuminvolve ngani. Enye ye-reasons zakhe kuukuthi uthe yena ebesenzela uKate Matlala azombamba. Wabuza umbaloyi embamba nje umbamba ngeliphi igunya. uKate Matlala lona uyi-peacemaker yini because i-specifier clear i-warrant of arrest into yoba yi-peacemaker okumele into yoba iyobamba uMusa Khawule. Wabambeyeka apho wabambeyeka basically nje hayi bekaza bembamba nje kwele xesha kwenzela babona baze babe bayafika si-story nyana nje esiphatheka singaphatheki sinjalo. Hayi bebenamandla hayi bebenamandla. Ndinaye futhi into ethi mina even as 27 zika April noba bebengazizifofethe kuthiwe nje siza celebrate 6 zika July yona freedom day yethu le, because it means that kunamagama ifana nangoku nami nje bengathi njengoba sithetha lento esiyithethayo ulale nje ubalwa uvuka uchekiwe jetha ngoba uvuke sowusentolongweni phansi ngoba ubize amagama ongamelekanga ukuthi wabize. So yona freedom day yethu sizayicelebrate nje hayi ze 6 zika July.
Amelani ke xa kuphunya apho kulapho kuzongena khona umcimbi omnye okaJeff Week. uJeff Week ufaka abantu ke ngokufaka uGeneral Shedrack Sibiya back esupini. Buzani ke uJeff Week ngubani? uJeff Week ungena phi? uJeff Week ngulo wagqabhuza even elathumba lama blue light. So akaqalanga ngoku kuphenya uKat Matlala, okephenyana noKat Matlala wasebenzisana neEMPD ekuruleni ezama nje ukwazi ngokugqabhuza zonke izinto ezinokwenza necorruption. Nangoku ikhona enye evelile apho kuvele khona ingathi umcimbi onokwenza nenkosi kaKat Matlala uTsakani apho ingathi ifaka ekuruleni nethenda kayifumene yena about 3.7 million, but I'll touch on it some other time. So ungena njani ke ngokuyena apha uJeff? Ungena extenda iWhatsApp direct to uGeneral Shedrack Sibiya apho embuza khona malunga nedocument enokwenza nasecourt apho uKat Matlala implicate khona in a way uGeneral Shedrack Sibiya ngoba ukhona phebuzwe khona into bawazana nabani esipoliseni wathi between uGeneral Khani noGeneral Sibiya, wathi yena wazana noGeneral Sibiya. Kuthe kungephi yabhema into ba hey kanena mina kangibandi bendiyazana nalomuntu lona izabhema ukweqitha. So sokumele enza ama damage control apho. So uGeneral Shedrack Sibiya uthumelela bani? Uthumelela uWitness F. uWitness F ayithumelele uKat Matlala. uKat Matlala sokumele ba acontactane namagqwetha wakhe into yoba kwenziwe yonke le damage ikorekishwe nje yonke lonto leyo ngendlela bathetha ngayo uKat into bayibo igqwetha xexelela igqwetha bathola ngoba yena wazana negeneral ethile esipoliseni phansi komcimbi onokwenza ke neza x-ray machines zakhe plus la college yasesipoliseni yase-SAPS ePitori. Kwathi ngoba unento ethi ngoku uba ngaba kungavela lonto leyo izawuveza lento into ba hayi man aba bantu abazalanga ngale mina abathi bazane ngayo phansi kwetestimony kaWitness F apho ethe khona bazana mhla uKat ezocomplaina malunga nethenda yakhe. So in this thing ibile ise-court already under oath izawuprova into yoba aba bantu bazane even before imicimbi yethenda. So khona nje into engathi ivelile before ndilibala bafethu and fanele ukuyilibala ngoba hey iyasibandeza emadlanga ngokungasifezeli uWitness F. Kuthe kusese lapho kwangena kula mcimbi osimila to okaBrigadier Julius Mkhwanazi iChing ebebenikana yona. Hayi ke nyazazi izitori ezinokwenza neChing awufuni uncamathelwa into yoba wena ubuphiwa imali nguKat kodwa imali ibithenca kwi-account yakho ibhale noba isuka phi imali. So kunama 20,000 bokuthethwa ngawo ke apho yena kathi hayi bongawokuthenga intontoni zezikuto okanye intontoni zemabhoti nje because bona noKat bonke bathanda amabhoti bathanda ama-bikes omnye unolwazi lamabhayiki namabhoti yonke nje lonto leyo. Hayi apha bekefaka imali yoba nini ndandifuna abantu abazayo kwenza intontoni yasemtshatweni ukhapha nayibona mos lento ethanda kwenziwa ama-matric dance. So kwakuzabhatalwa each aba 2.5 but lo mali leyo ingenephi ingene accountini yakhe ubabhatele na wababhatala njani ebeseza naye kahle ku-evidence le wababhatala njani wathi hayi I think wathe wababhatala kwi-numbers zabo. So I would assume into yoba xa kethi numbers maybe ngo-cash send okanye yinto engathi njalo but ke ngoku kuphinde kuvezwe enye i-account yakhe andikosho noba beke yazi bizavezwa nakuvezwe enye i-account yakhe enayo ine-20,000 nayo ngapha nayo athi hayi inoba leyo yokuthini ngathi nayazi ke umcimbi onemali into yoba nje umuntu akawufuni ukuthi mesulele ncam. La mcimbi kaMusa Khawula uGeneral Shedrack Sibiya xa epestara uWitness F into yoba alungise umcimbi azama ukuphusha lo mcimbi woku-arresta uMusa Khawula. Kukhona negama elivelile elika Deputy Minister wasesipoliseni uKaysel Phahlane ke waappeara pha kuMadlanga Commission. uGeneral Sibiya ngendlela uWitness F akathetha ngayo uthi naye wayephushwa ngabase-ofisini eziphezulu e-ofisi eziphezulu kwi-ofisi kaDeputy Minister uKaysel Phahlane phansi koba ke besithi uMusa Khawula uthethe kakubi ngomuntu waseparliament. I believe into yoba ke ngomuntu ngufikile Mbalula but I'm not really sure i-case endiyikhumbulayo mna that I once came across ekaMusa Khawula enokwenza nokuthetha kakubi nomuntu yekaZinxumalo because ndiyayikhumbula it's around I think wathetha around because khona nedocument yakhona ndike ndakhama across yona ethi wathetha ngaye around your 10 to 12 October 2024 njoba i-warrant of arrest yabhala i-21 October 2024. So nje ikhona nje into engathi njalo. So besiza naye ke phi phansi komcimbi wemali. So aka-appear kusasa uWitness F uzawuphinda appear nini appear nge-6 on Friday 2026. Kusasa kuza another new witness. So that's about it when it comes to i-testimony kaWitness F. Witness F, so it's clear from what you've said thus far that as at Saturday, is it, you already had the warrant
in your hand, or not? It was sent telephonically to me, Commissioner. On the Saturday. Yes, Commissioner. Now I want you to have a look, and the warrant was issued by a magistrate, correct? Yes, Commissioner. And the state at the foot of the warrant would be the stamp of the magistrate's court where the warrant was issued, correct? That's correct. And please read out the date on the date stamp there. It's the 21. Which month and which year? The 10th, 2024. 21 October 2024. And that's the date. That's correct. Yes, and that's the date Mr. Shaskalson said was a Monday, correct? That's correct. So you could not already have had this warrant as at Saturday, correct? That's correct, Commissioners. All right. I will move on and ask this. We have, or rather you had a Hawks officer, you had the Gauteng tracking team. What risk or danger did Mr. Kaula pose? Why did you need all these people to effect an arrest? Thank you, Commissioners. According to me, because I've communicated prior to Brigadier Ramangwa that I don't have manpower or crew at that time. So I assume that he phoned the tracking team because the tracking team was user-friendly to him. Most of the cases he was using the tracking team. So I assume that he sent the tracking team there because according to him, I was going alone because of this is what I said to him that I don't have any crew. However, when I found Captain Zulu, I did not go back to Brigadier Ramangwa and inform him that I found the crew. All right, so I assume. Oh, please continue, please finish. I assume that he sent that tracking team because he was of the opinion that I was still alone. Well, I will suggest to you that you are being untruthful for two reasons. One, you could not have needed the assistance of Mr. Matlala's entity if there was already someone from the Hawks and also the Gauteng tracking team to assist in effecting the arrest. So it just didn't make sense at all to also require Mr. Matlala's firm or entity to assist you. That's the first reason. The second reason is that this warrant was issued on 21 October 2024. So you did not have it over the weekend when you say you wanted Mr. Matlala to assist you in effecting the arrest. Witness F, you say that you send the warrant to Mr. Matlala so that when he sees Mr. Kaula, he can arrest him because you were told they go to the same places, right? That's correct. All right. Is Mr. Matlala a peace officer? No, it's not, Commissioners. Okay, so this warrant instructs peace officers to arrest Mr. Kaula when they see him. On what basis would you have sent this to Mr. Matlala or with the expectation that he would arrest when he sees Mr. Kaula?
because this warrant doesn't authorize a civilian to do that. Thank you, Commissioners. I'm sending him on the basis of when he sees him, he must just hold him there, a citizen arrest, then call the police and present such warrant to the police that hey, I've arrested this person, here is the warrant. It was on those bases, Commissioners. You accept that this warrant itself, that you send to him so that he arrests him when he sees him, you accept that on the face of it, this warrant does not authorize Mr. Matlala to arrest Mr. Kaula. And I can read it for you. Under the second part of it, in the second part of it, with the heading warrant of arrest, it says to all peace officers authorized to execute warrants of arrest. That's what the warrant says on the face of it. Can you accept that on the face of it, he doesn't have the authority because he's not a peace officer? It's really a simple. It's simple what I'm presenting to you. You just need to read the document which is in front of you, and then it says what it says. You can't change that. That's correct, Commissioner. So on the face of this document, he doesn't have the authority. Now, if you were giving him this document to effect an arrest, you were basically asking him to do something that's not authorized by the warrant, and therefore that is unlawful. I tend to differ with the view of the Commissioner. According to my understanding, when the warrant of arrest is being issued, or according to me, a peace officer, it refers to a senior person like a captain or colonel, or that is a peace officer, according to my understanding. So Mr. Matlala is a peace officer, according to your understanding. I thought we agreed he's not a peace officer. Mr. Witness F? If you insist, let me put this to you. If you insist that Mr. Matlala is a peace officer authorized by this warrant to effect an arrest, then I think your superiors should be very worried if you insist he's a peace officer. So I'm asking you again, do you accept that this warrant doesn't authorize Mr. Matlala to effect an arrest because he's not a peace officer? Can you accept that at least? I accept.